yang telah diberikan kepada kita bersama. Dan selanjutnya kita bersolawat kepada arwah junjungan kita, yaitunyo Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah kita cukupkan sedemikian. قال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Wahai urang Duyan Kapeh Darussalam yang beriman, ingeklah atau sabuiklah olehmu Allah banyak-banyak. اذكروا الله ذكرا كثيرا. Sabuik Allah banyak-banyak. وسبحوه بكرة. Dan bertasbih engkau akan Allah itu pagi-pagi dan sore-sore. Dalam artian, sajak pagi ampai sanjo, ajak sanjo ampai pagi, selalu berzikir kapado la ilaha. Karena guno itu, mangko acok tu bana awak bajikir. Pagi, sanjo, siang, malam. Karena tu, supayo nak lai takana Allah. Nyo ganjil lah mah, kalau wak lupo ka Allah, banyak doso nan ka tabuek. Kalau lai takana Allah dek wak dunsanak, uni-uni, andeh-andeh, insya Allah agak jauah awak daripado nan ka badoso. Dek a sabab e mereka buek doso ko, dek lupo atau dek jauah dari Allah. Di kalau Allah jauah ndak takana, baa caro mangana e? Sabuik. Sabuik Allah tu, acok-acok. Baa acok e ko, yo acok-acok. Sabuik Allah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar, atau la ilaha illallah. Banyak zikir kapado Allah. Di dengan manyabuik Allah ko, dengan takana dek awak Allah, mangko ndak amuah awak mambuek maksiat. Cubolah, awak sadang bagunjiang rayo tu sabuik la ilaha illallah, amuah gunjiang lai. Takana dek laki sen, kau yo lah lari liak, la ilaha illallah, bilo payie, yo bana kalerai, la ilaha illallah, amuah dek tu. Iyo, kan amuah tu kan? Baa mangko ndak gunjiang, awak dek sadang takana Allah. Pi cubo awak sadang lupo ka Allah tu, lasuah tu je. Sajak lo di cucu e sampai ka minantu e, sampai ka inyiak muyang e. Salasai sudah dah awak tu. Andai ko pandai dah awak. Dek agak kene belong. Ah, lama liak. Di, tu yang harus kito perhatikan, Indonesia yang berhormati, orang yang ingek kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah orang yang selalu manyabuik Allah dan walhasil nyo jauahi nan dilarang Allah dan nyo karajoan nan disuruah oleh la ilaha. Awak nan kapeh ko lah tantu dek awak mah. Nan disuruah Allah tantu. Nan ditagak Allah tu tantu lo dek awak je. Cubolah sumbayang, basuruah. Puaso, suruah. Bazakaik, suruah. Mangaji, suruah. Bagunjiang, suruah lo deh. Ah, lai babeda dek awak je tongku, nan basuruah jo nan batagah lai babeda. Man andeh pe. Di ni ado. Ado urang 40 kini. Ah, lah liak. Jadi, apabilo kalah babeda tu nyo tongku, ko disuruah Allah, ko ditagak Allah, lah tantu bana dek awak nyo ko nan ma disuruah jo ditagak Allah, ko jaleh tantu bana. Tapi kalau awak saniang lupo ka Allah, nan ditagak Allah tu tabuek sorang, eh. Awak dek saniang lupo tu mah. Cubo ndak lupo ka Allah, ndak ka tabuek nan disuruah, dilarang Allah tu dah. Pastilah nan disuruahan Allah nan ka tabuek. Tapi kalau saniang lupo, oh, jo sumbayang-sumbayang lupo, eh. Mano sumbayang ni, alah, baa ka sumbayang ko Tuangku, arah ko kini bunyi, eh. Iyo, tarang di ungku kini ko ari paneh. Paneh, angek, corona, ge bunyi kaba di ungku lah batambah lo ciek lai kini ko mah. Corona varian, Omicron, Perona, namo e. Tantu dah wak dah yo, pokoknyo lah batambah lo kini model. Ah, Omicron tu dapek dek ko tu yo. Iyolah ko. Yo, tahu den tu yo. Nah, tapi kalau pareso tu corona. Ah, sumbayang ado ungku ko dibuek ko yo, ya, model ko kini bunyi pandangan. Awak payah, ekonomi susah, ko suntik corona alun salasai, ari paneh, ah, ko sumbayang jo ungku mulo siang-siang jo ungku je. Ah, sadiang ado macam tu ko, sadiang jauah dari Allah. Sadiang lupo we ka Tuhan. Tapi kok sadiang takana kapado Allah tu ko, insya Allah sasampik-sampik balai anak rajo. Baranalah ka payah iduik wak di ateh dunia. Alun sapayah urang dulu lai. Urang dulu anduang-anduang, iyo lah nak barapek lah, kalau andeh barapek, andeh bansaik dulu. Kalau urang kini ndak ado nan bansaik tu. Awak lai barapek, awak dulu bansaik, awak tarompa kalau putuih tu diagiah si paku bawah tu. Iyo, kalau zaman ambo itu dulu tu. Kau dulu lahia itu yo. Ah, tu. Oh, lahia ko patang ko baru je ko. Ko kami nan tuo-tuo. Tarompa sapik tu deh, apo Japang tu, ah? Putuih, ah, agiah. Ah, samek tu. Kau patang ko lahia baru je lah dapek lah dek kau. Kalau bara yo lahia tu, 85 lah. Ah, 80 ah. Dulu den pado kau lahia tu, Pak. Tuo lah den. Batuo wak lah kacek tu dah. Tapi kalau pado andeh ko, yo tuo andeh ko pado. Tapi ko sabari ko, dak ado tuo pado wak celah ko. Nah, ko maaf. Maaf tadi tu. Uni mudo tu, Pak Molai. Alah. Bara umua ni kini, 45? 51. Ah, iyolah patuik. Iyolah tuo. Jan duduak dakek urang bamata tu, kau duduak. Ah, kau pindah. Cubo sabari, oh. Ah, ulang baliak, ibu-ibu dunsanak yang berhormati, kito pastikan, oh, kaji awak tadi itunyo zikrullah. Kaji awak itunyo mangana Allah. Sasampik balai ko baa tu ko, sapayah-payah iduik awak, sapayah-payah karajo awak, sabanyak-banyak nan ka dibuek dek awak di ateh dunia ko, ha. Tapi kalau nan perintah Allah, itu ndak bisa ditawar. Minta ancik jo ndak buliah. Antahlah, bisuak e lah den ka surau, antahlah, minggu katibo e lah den sumbayang, ndak bisa. Kenapa? Sabab perintah Allah tu ndak berkesinambungan. Nan untuak kini-kini, nan untuak bisuak-bisuak lo tu. Sumbayang subuah bisuak untuak bisuak, sumbayang subuah kini untuak kini. Kalau gunjiang, kalau gunjiang kini, ndak tok kini lo, gunjiang bisuak, bisuak lah. Tapi gunjiang tu usahawan kini dan kapeh ko gunjiang lah agak kurang lah. Ndak ado, ndak ado, lain je tu. Dek kapeh santiang-santiang kayak. Awak, nyo gunjiang ko masalah e ado kaba baru. Tu lagi, oh, anak boko, Sabab awak lah ado masing-masing. Ado kopi. Bialah, bialah, bialah. Ah, yo ko wajib, ko dah awak lah duo. Ko de ambiak dah sia. Cek lah, Pek. Ah, bilah tu gigih je lah. Labiah bilah, bilah ampek je. Ah, lecek. Bembekan tu bisuak kan. Ah, lah liek kaji. Di, kini kita lanjutkan. Di, kalau kita lah taringek kepada Allah tu, maka baru bisa ni andai-andai kita tingkekkan ibadah. Volume ibadah. Ko nak sia ko tacengang. Anak onde ko konsentrasi nak ngaji lah, tamaik awak SMP. Ah, ka tamaik isuak, cucu ambo. Tamaik SMP. Ah, iyo. Iyo tu. Sakarang mangaji ka 20 urang adi. Ko nak mau ngaji sorang lah. Lah liek. Di alai ko, lah dakek, lah tahu, lah takana dek Allah, lah bazikir. Ah, baru di siko nilai ibadah awak bisa awak tingkek. Sabananyo awak tu ndeh, awak tu kan ado tigo pangkek. Ado nan mudo, ado nan paro bayo, ado nan lah tuo. Cukuik awak siko nan mudo ado ko. Iyo, iyo. Nan paro bayo ko ni ado. Ah, kalau ndeh lah tuo, ndeh. Alah. Ah, jan mudo jo ndeh cendeh lah. Baiklah, bacamin di rumah beko. Ah, iyolah tuo ndeh. Beko cendeh samo jo si Rayo jo ndeh lai. Ah, di kalau awak mudo ko, apokoh awak mudo harus maundur lo lah tuo ka baibadah? Tidak. Apokoh awak paruh bayu ko awak matah rancak baru ka baundur lah tuo lah ka sumbayang? Tidak. Apo awak lah tuo ka ditunggu lo bisuak ka mati? Indak. Kapan pun, di mana pun, kalau kito mukmin, makin muda baribadah, makin disayang oleh Allah. Urang tuo baibadah, tu biaso jo tu nyo. Tapi urang mudo baibadah, tu luar biaso. Istimewa lo. Awak umua 35, awak 40-an ko tongko. Awak 45 ko, ah. Awak 50 masih paruh baya. Sementara sia lah 70, ah, tu yo sampai 40-an samacam. Ndak ado ukuran umur. Makin capek awak start baibadah, makin tinggi nilai ibadah awak. Cak awak nanti lah tuo tu samo ndak? Lah tuo tu lah banyak nan sakik, pangana lah banyak nan lupo. Tanyo lah urang tuo-tuo tu. Ah, ko mudo au ni ko. Kalau umur ni lah 35 umur ni. Lah 35 umur ni. Oh, sanang ati mudo awak dapat ni. Mana tuo ni pado nida? Tuo ni senek. Ha, ya. Lah 45 lah umur ni mana? Nah, nak bahas tu lah ni, mulai-mulai. Lah kareh umur ni ko, Mak? 50 alun ni, ni nah. Mantu ni pado ni aman mantu ni. Ni man jo ser. Tuo nyo senek. Ah, iyo tu. Lampia lo ni tu mau dah balik tu. Ah, gapek-gapek ka surau ni tu dah. Iyolah, lampia 50 umua namo tu kalau tuo awak namo tu. Ada gata jo jadi paturuik gata tu lah tu. Ati lah. Gata tu dia awak, ya, ubek. Yo, masalah tadi sakik cuko yo lah mulai lo sakik kaki ko, lah mulai lo panek pinggang awak tu ko. Yo. Ah, yo tu mah peringatan. Ni kalau lah mulai tibo teguran Allah Subhanahu Wa Taala, lah mulai sakik lutuang, lah mulai pinggang sakik, lah mulai awak palupo ko. Ah, di siko teguran Allah. Tando awak ka diapuik dek Allah. Nyo ka diansua-ansua dek Tuhan. Diambiak kudarek dek Allah dulu, lamah awak. Lah tu diambiak dek Tuhan, mato mulai kabua. Ndak nampak caliak Quran lai doh, bakacomato baru nampak. Sudah tu, alai. Sudah tu, tuanku mulai anu, kudaraik lamah, ndak talok lai doh, karajo cako dulu. Dulu ah, di uku dibaco ko, pai ka sawah urang jak pagi sampai sanjo. Sawah Malapau tahu ah? Malapau tu lurang dek dadok ka sawah tu. Dek dadok uwaik ambo pai sawah pai tu. Tahu deh Malapau ko lo. Ah, yo, sawah lah weh tu. Ah, urang dek dadok pai sawah tu, uwaik pai sawah. Gaji 1500 samo sahari. 1500 tu bagi di rumah, lah dapek tigo sukek dia. Dulu ko, kini cubolah, lah tuo kan dah, cubo pai ka sawah kini ko. Ko talok arah dulu tu lai talok eh, ndak talok lai doh tongko. Ah, artinya, kalau lah tuo untuak beribadah. Di mano juo barado, wah, ndak talok ko lai. Awak tapi anak awak ka Jakarta, pailah. Baibadah di situ. Awak di Medan, nak ko pai lo ka Medan tu. Ah, pai sinan. Ndak malengah anak kiro. Oi, nak ma, awak, nak awak lampia lo lah tapanca ciek lai ma. Tiok baranak amak e ka sampai puluah rumah lah. Alah, lah nak jadi sampai puluah doh, Mam. Ah, ka mane, awak mungkin dah sampai puluah awak doh, Mam. Tu baa, anak awak lah tapanca lo ciek lai. Baranak dek ade, cucu awak lai di Jakarta. Alah, pi jo tah. Ah, mangati pun tunggu, basuah kaciri, basuah darah, basuah sagalo macam. Tu baa lai ko, anak awak bansaik lo, pambantu dak ado tu, awak tu. Ya, silakan. Ndak apa-apa. Salahkah seorang induak manolongan mancuci anak aia? Ndak salah gitu. Cuma kalau lah katinggalo die sumbayang, katinggalo baibadah, siko awak salah. Amak ka sumbayang, amak ka baibadaik, kiro dek awak baranak, main puan baranak tigo kali saminggu. Oh. Yo bala la ilaha illallah, baranak taruih je. Ah, kecek bitu, eh. Ado manyasa lo den, ah. Manyasa lo den, paja ko den tibo minantu dulu ko mungkin bang. Apo dek ko yo? Ah, mano? Salahkah tu anak mamasak itu? Ado salah anak tu doh. Cuma jan sampai tingga lo ibadah. Mako wakatu lah sakik ka baranak di pasaran, yo ko itu butuh dek, ah, silakan tolonglah anak awak. Lah kalau nanti ka anak awak, ado anak musim, tahu nasi wati lai. Ah, tahu anak awak di Medan, ka Medan. Ah, tapi laki yo. Ah, nasib urang laki-laki lah pulo. Ah, Jo. Ah, tu. Si Desi lah manelpon, Jo. Tu manelpon si Desi, Pak. Yo. Kecek lah 8 bulan, awak di pasar ni kilai. Tu pailah. Tu ajo, Pak, waden di rumah. Jawi, ah, jawi je dek samo den. Ah, yo. Itulah nasib. Lah pai tu. Yo, adu-adu lo lah yo. Ah, ko jawi, yo ajo jawi je jo. Awak pai Jakarta le, ah. Ah, iyo je. Ibu deh bujua. Ah, jadi silakan tolong anak, silakan tolong minantu, silakan tolong cucu. Tapi hati-hati, kewajibanmu ado dengan Allah Subhanahu. Tu nan dikecek sasampik balai nak rajo di laluan. Sapayah awak, sabanyak karajo awak, sasibuk awak, tapi dalam hubungan dengan Allah, nomor satu kan dalam kehidupanmu. Jan sampai dek dekak deko dunia, dek ndak ado artinyo, dek ndak ado bernilai, semuanya wak lupoan Allah. Beko malang ndak dapek tulak, mujua ndak dapek digayah, ha, tibo di mujua. Jo kalau mujua ndak dapek digayah, ane mujua tu tibo. Kalau salah, ayo tu. Nanya ado mujua. Kami mangaji sedang mujua ndak dapek digayah tadi kan. Malang, tibo lo tek mujua pas. Mode kape kan santiang namo tek mujua. Malang dek dadok, dari Malang nanti dah. Ado lo bunga Malang tu kok. Mujua. Ah. Dapek malang tibo tangko. Awak lah tuo. Ibadah lo ndak ado, sampai puluah ndak sato, bawirid ndak sato, mangaji indak ado pulo. Ah, tu tibo wakatu mati. Di siko baru awak manyasa. Kalau kini yo samo je. Si anu ndak sumbayang, awak sumbayang, samo je bantuaknyo. Samo sehat jo awaknyo ni. Samo lamak jo makan awaknyo. Elok jo bantuaknyo, ndak ado sumbayang doh. Awak sumbayang, samo bantuaknyo ko. Tapi nanti bilo lah tibo wakatu tuo, lah tibo lah kubua, ndak amuah samo lai doh. Urang nan indak sumbayang, beda jo urang sumbayang. Nanti di akhirat itu, Ibu, urang nan solat itu wajahnya bercahaya. Saitam si rayo ko awak kini nah. Iyo. Kan itam manih sadia awak ko namo ko. Ah, nanti aniang lah kau. Lamuah lo awak mamasuakan namo ka YouTube, Facebook, wah. Kau tahu urang tu, wah, tu si rayo di kafe, di baco di buku, wah. Ah. Yo. Tibo di saitam deh bujua lah. Ha, yo. Ayo, la ilaha illallah. Tibo di kubua nanti, di akhirat tu nanti, ndak ado wak itam manis, kuniang, lansek, putiah, ndak ado itu mambedakan wak. Mambedakan wak nanti di akhirat tu wajahnya bercahaya. Urang nan sujuik kapado Allah, wajahnyo wujuhu nadirah, bercahayo wajah. Urang nan indak namuah sujuik, itam kalam, itam kudam, bantuak landeh lo tu lai tu. Bilo ko sujuik? Sujuik di ma? Ndak di akhirat ko yo, bukan kini. Kalau kini ko manuruik anu, ko je ko ado itam kelas, kuniang, itam manih, putiah, sagalo macam. Itu li ta'arafu tu. Urang negro itam tu, tu supayo kenal ko urang negro. Urang Cino sipit, ako tando urang Cino sipit. Urang Indonesia ketek-ketek, biaso-biaso yo Indonesia. Ndak ado mambeda agai tu doh. Ndak ado mambeda agai awak ado itam, kuniang, ijau tu, ndak ado beda tu doh. Di akhirat nanti, nan mambedakan awak wajah awak. Wujuhu nadirah ila rabbiha nadirah. Bilo tu beda ko? Mulai je babangkik nanti deh. Awak kan nanti ado Yaumil Mahsyar namonyo. Yaumil Mahsyar tu dunia iko juo nyo ko. Iko juo Yaumil Mahsyar tu nyo. Cuma ndak ado tumbuah-tumbuahan ko lai model tapi lauik tu je nyo. Padang pasir tu je tu. Ko habis ado lain tu ko. Iza zulzilatil ardu zil. Ah, lah digoncangkan nanti habis semuanya. Ah, lah tingga padang pasir je lai. Baru tumbuah bagaikan cindawan tumbuah awak. Pernah caliak cindawan tumbuah? Ah, pailah ka tapi kano ka. Di ma cindawan tumbuah? Di kami. Kami. Ah, kato tu. Jadi nantilah tibo di Mahsyar tu, awak nanti bajalan lai. Kama awak jalan ko? Awak bajalan nanti ka Makkah. Kadi Rabbul Alamin, timbangan kadi Rabbil Alamin tu nanti talatak dakek Ka'bah tu timbangan, manimbang pahalo awak jo doso awak. Awak kubua nan kapeh ko, yo udah, jalan. Awak kubua jatang ko, yo jalan Makkah. Jalan kaki. Ndak ado tu laki, oh, jauah lai kopiak, ndak ado tatanyo ka kawan awak tu doh. Ado yang ngecek rumah jalan kaki, rak, rak, kaki tu, badagam-dagam tu. Ah, dah batimbang taruih, yo, siratal mustaqim. Jalan taruih. Ah, awak tibo sinan ditimbang pahalo jo doso tu. Di wakatu ka bajalan tu lah nampak di wajah urang ko. Ado urang tu nan tatulih di siko, kau, para. Apo baco di awak tu? Kapie baco di tu deh. Kau ciek, pa. Yo kafara tulisannyo. Ha. Urang kafir. Ado tatulis koko la ilaha illallah. Wajahnyo bercahaya putiah barasiah tu dunsanak. Ah, di sinanlah kito berpulak, kito kembali baliak kapado satando awak sarugo jannatun. Tapi ndak mudah tu ni. Untuk mencapai ini tidak mudah. Berjuang. Awak kini kalau batuka dek awak di dunia ko, awak ndak takana lai doh, bahwa awak ka pulang. Sainggo nan awak cari pitih, ndak salah gitu doh. Yo banyak pitih wak dek ko lai ka rancak. Yo kayo wak dek, yo ko dapek wak muimin ko yo kayo dek. Kayo wak, bahagia wak, baribadah wak, rancak paibadah awak gai. Tapi nan salah tu kadang dek terlena dek itu. Lah terlena dek pitih, maoh dunsanak, dek kekayaan, kecewa kayo tu salamonyo. Kiro kayo tu sakijok. Lamak, makan kutupek gulai tunjang ka gulai taji awak bisuak pagi jam 7 pagi tu ko. Bado lamak sagenta lamak. Lah 25 ribu je. Lah di bado tu jadi siko. Ha? Ya. Apo deh? Kini lah 35 dah jual, eh. Ah, lah baliak. Ah, di bado lamo lamak aja yang ko sabanta nyo. Gancak, bado lamo gancak awak. Mulai jadi daro umua 25. Umua 40 lah gedek awak mah. Lah baranak limo, lah baranak lapan. Lah. Umua puluah, ah, tapaso batutumbok leh. Ah, gigi habih lo, tapaso dipasak lo gigi tu jo gigi palasu. Alah, baju cudik tu galak lo, muko urang banyak gigi palasu. Alah. Iyo tu model awak. Lah 50 lah banyak lah, do tinggi gigi tangga. Jangek ndak salicin kini leh kodong ko. Ah, pipih awak ndak satembam anu tu leh doh, lah mulai kapuik-kapuik lai. Lah 60 habih, habih carito dunia awak. Ah, samantaro awak kaji awak ancak asli ndak ado kan? Ancak sangijau, kayo sangijau, cadiak bapangkek ado bateh, eh. Tu baa caro lingkungan. Artinyo tak sadar awak bahwa dunia ko hanyo sabantaro. Sabanta, sementara, rupo ado, nan sabananyo ndak ado, kan itu ya. Nah, tu yang ka ditanaman di jiwa awak dunsanak. Jan sampai terjantuang bana, terlalu cinta. Urang terlalu cinta ka dunia berbahaya. Kenapa, Tuanku? Matan nasu bima yaisu bihi. Mati manusia tu dengan apo nan paling banyak dalam hati. Apo paling banyak takana di ati awak, mati jo itu nanti. Awak sawit je kau tak awak. Mati kepiang ditanyo den deh. Ya. Kalau babini, ka babini je, ka mati nanti bini ni disabuik sado, eh. Sado tu bini dia dulu tu pernah jadi bini dia tu, sado tu bini dia tahu urang tu doh je. Banyak je tu mati. Utak bini jo, waktu iduik. Iyo. Ah, dalam iduik nan dibuek. Ah, ka mati nanti, ah, itu nan ka tibo ke itu mah. Lah, ulang baliak. Jadi, a kaji tadi tu, zikir, ingek kapado Allah, bilo takana Allah, insya Allah, ka dikarajoan disuruah Allah. Bilo lupo Allah, awak akan indak mangarajokan. Jadi, urang nan ndak muah sumbayang poso tu, baa tu Tuanku sabananyo, sedang lupo. Mandoa jo awak ka Tuhan, kok ado minantu, kok ado anak, atau adiak, atau kakak, nan alun namuah sumbayang. Doa tu ka Tuhan. Ya Allah, ya Tuhan, anak ambo, ya Allah. Tunjuakan jo lah, ya Allah, kapado jalan reda Allah. Atau minantu awak dak amuah sumbayang, lah balimo anak e. Dak sakali nyo nampak ka jambai. Alah minantu den ko, urang gati minantu den ko. Dek a badoso awak? Inyo dak sumbayang tu awak lah badoso, santiang nan deh tu. Manga awak badoso? Badoso awak, manga lah awak badoso. Iyo, kalau minantu awak tu urang, tantu do nampak sambayang jamaik gai tadi. Kan jamaik ari tadi ndak? Mangai ari jamaik tu. Tak ado jando waleh siang ari jo urang azan Jumaik tu mangaik sawik jo, ndak ado kan? Ndak ado ge perintah Allah tu maambek awak baduya tu. Awak sumbayang ndak tambek ge bagaleh deh tu. Ndak ado tambek cara, tapi awak minantu awak heran juo di ungku mah. Lah salamo ko ah. Dari basunaik minantu dek ko gati. Kalau tak ditanyo, ka sia ka ditanyo? Ka awak tanyoan, "Piak-piak lai sunaik laki kau?" jo, eh. Bako itu nah mak tanyoan, iyo ndak ado ka jamaik, nampak di jando. Ayo cubolah caliak-caliak minantu dek ndak ka jamaik tu, kok iyo alun sunaik paja tu dek ndak. Sunaik kan kata si Dam liak. Si Dam liak ado pandai nyunaik urang ini dah. Chris. Hai. Ah, lah baliak. Jadi, kalau awak di Minangkabau ko, minantu tu manyuruah sumbayang, awak dak talok doh awak biaso tu. Tak baa lo awak. Kalau urang Jawa, iyo, nyo bawang ka minantu, sabuik namo je. Maeh je ka minantu, nyo masih maeh je. Masih kan. Ha, kalau awak di Minangkabau ko kan, apolagi di Piaman. Awak urang Piaman. Di anjuang tinggi, di ambak gadang, wak. Minantu awak namonyo ko, ha, junjuangan anak awak. Ha, barindo. Lalok je tu, ndak buliah bangangak. Are kambia disambuik tu. Ko badantuang kambia. Tak ado gitu dah. Dulu lai nak ni, ah. Iyo lah, tu kan badantuang. Are kambia sambuik, ko badantuang, ko jago, jago, eh. Astagfirullahalazim. Ha, lah baliak. Di lah nampak dek awak kaji tu, Tuanku, jan sampai lupo kapado Allah. Di caro, Tuanku, yo di zikir tadi. Banyakanlah, labiahanlah lai zikir awak. Walaupun awak mudo, walaupun paruah bayo, walaupun awak lah tuo, labiahanlah. Sudah sumbayang tu, bueklah zikir khusus awak. Apo nak awak kajan mana? Sudah sumbayang magarik, ka ma lai? Aduh, tak boleh main HP ni, nanti boleh main HP. Sudah Isya, main HP, jago lalok, HP. Kalau tu tuo, wah, andai main HP jo deh lai. 60 umua HP tu dia, wah, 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 kalau kecek. Ah, tiada ado mudo-mudo je lah, supik ko main HP, tiada ado mudo lah. Boleh lah, ha, nak ngaji main HP lah. Iyo, katie lah. Nah, inilah tuo main HP lah ko. Kalau sabananyo mudo nah, awak ado paralu main HP. Ambo lah baparatian, ambo pernah lah jatuh cinta ka HP ko mah. Ambo etong-etong. Ndak, iyo, ndak ado je hasil taraso dek ambo. Ndak ado. Malah paket wak abih dek je. Tiwa nan lindang dek. Oh, lah dikicuah wak dek Cino ko mah. Ancak untuak paguno telepon ngan angkek, kalau awak telepon ngan tu lai paguno tu. Tapi kalau untuak nonton YouTube, sagalo macam ini itu, dah lah, yo maabih wakatu awak dek. Ah, ya. Cak awak tuka lai ko. Ah, tuka, eh. Tuka dengan amal saleh. Sanang urang dulu lai, gangguan dak ado doh. TV dulu je, TVRI dulu tu je, tu ciek. Ah, tak anu ditonton tu je, ya, kayak Safari anu apo tu? Ria Safari nak. Ah, awal lagu, eh, pagi tu ado tu. Paso ancak tu TV putiah hitam lo tu. Tu dah ditonton deh. Kalau kini sampai ka kamar awak dianta ne pilem, pilem nan katuju tulih e lah. Ah, katuju duo pilem e, pilem barat, pilem Batak, pilem Minang. Ah, tu lah apo buek e lah di YouTube tu. Kalua sarolah e tu kini. Ah, sainggo tingga nan disuruahkan Allah, tabuek nan dilarang Allah. Lah, apo itu ado nan dilarang Allah, dak buliah ditonton, ado nan ramai kalua. Cuma dak awak, dak apo salah, dak awak salah, awak nan salah tu lah suruah nonton ko. Dapek kaba ko apo-apo, ah, bunyi bana bacari nah tu, tu. Pi kalau nan disuruahan Allah, ah, biaso-biaso je awak je tunggu. Lah, tu yang pertamo. Yang kaduo, ibu yang berhormati, di hari tuo kito, dalam rangka zikir kapado Allah, yaitunyo mambarasiahan diri awak samo awak. Nah, ko awak ka mati ka je lah, kato ya. Kalau awak ka berpulang ka rahmatullah, baiak mudo, baiak tuo, samo jo, jo deh. Ndak ado paralu urang tuo jo mati ko, ndak ado doh. Ode mudo lai Tek Mujib, ndak? Nah, nan mudo tu takalapuak je dulu. Apo? Iyo ko apo-apo lah namo tu lah takalapuak je. Bara umua baru nyo ndeh, 40 umua ndeh, mudo lai. 40 umua lah ningga je, kan mudo umua tu. Ah, kalau mudo, kalau tuo, paruh bayo, kalau tibo janjiannyo tetap innalillahi wa inna ilaihi. Ah, maka apa yang harus kito bereskan, Tuangku? Sebelum iko nan mananam ko tibo mambubuik, sebelum mancapuiknyo ko datang mancapuik, pastikan, itu kan jelas, pastikan awak barasiah awak samo, ah. Ko butuh maoh-mamaohan. Jan ka turuik jo kareh ati tu deh. Ah, ko mani mujua ya. Ah, ka bari kau, minta maoh awak teh. Yo, samo den iyo lo maoh di kau. Apo doso etek? Dak disabuik doso mandoso, pokoknyo mulai kini awak bermaafan lahir dan, dak paralu lo tunggu ka poso doh, Tek. Oi, ka poso, minta maoh ya. Oi, ka poso, kau mau ni ka poso, maoh mati ni poso. Kalau dak ka poso, itu dak mamaoh itu doh. Itu namonyo mambarasiahan diri samo awak. Kalau bautang, babayia. Kalau piutang, batarimo nek tu, ha. Kalau salah muncuang, iyolah berjabat tangan baelah awak. Tapi kalau jo Allah ko, ayo tobatan nasuha, istighfar, astaghfirullahal. Tu dengan apa? Dengan Allah. Kalau jo urang dak ado istighfar, jo urang cukuik maminta maaf, kalau basalah minta maaf, patuik diisi adaik, diisi adaik. Bah, contoh tu ko awak salah awak, utang awak do 2 meh tu bagalek, dak ado utang dak bayia-bayia doh. Ah, takana dulu, dulu den utang di kau mah, ko utang 2 meh. Dah sameh den bayia kini dek kau je. Dulu kan waktu den utang tu ameh kau kan 60 sanu sameh je. Kini ameh 2 juta. Sameh tu den bayia li baa dek kau tu. Tu baa lai ni, kau sabanyak tu lo dibayia baa lai. Ambo lah murila lo. Baru barasiah awak. Tapi kalau ndak ado muncuang ko malah tu mangecek tu ah. Dipendam je je. Ah, ameh dulu sakian je, kambiak lo kalau bapajek tu, tat, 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 je kan. Ah, kadang kau bayia jo lai. Ah, itu kan basimpan je sikonyo. Awak nak baco ka inyo dah, inyo nak lo baco ka awak. Berarti terpendam permasalahan tu, tu ni. Dia dibaco deh. Ah, baa tu ha. Oh, iyolah, sakian lamo barang kau di den. Mun tu kawin tu lai, lah bacucu lo den sambilan kini kau dek kau lah 20 tahun. Ah, pitih kau lah babayia deh, kambiak deh kau, kau pajek tiok minggu, bah. Ah, kiro den bayia sameh je lai 5 ari kau tu. Dah baa doh ni, lah ni bayia lah baju mah kecek awak. Alah, baka gila namo tu ah. Ah, gila lo kambiak sagalo nan tapanjek ko ha. Sabananyo kambiak tu dipanjek lah labiah 2 meh tu dapek deh. Pi utang mah. Sabananyo dak buliah sabananyo tu doh. Buliah kini dak buliah tu doh. Kalau disalangan pitih wak di urang 10 ameh, dak buliah kambiak diambiak. Ndak, mukasuik itu doh teh. Mukasuik nan kan ado pacik sawik deh gua, pacik ameh 10 ameh. Ah, sawik saektar ko tidak. Saektar tu minimal saton je kini lah 2,5 juta deh ni. Tu dua kali 20 hari, panen deh 2,5 juta. Lah sameh tu mah, 10 bulan je lah 10 ameh lah dapek pitih deh. Ah, buntu berarti tu riba namonyo. Tidak buliah tu doh. Lah basabuik lo dulu kaji siko mah. Lah sarang dulu mah. Ana mana sudah tu, ayo lah sudah, ayo sudah. Lah sudah tu baalin deh, Allah mah tabuek mah. Anang kau kateh, awak nak mata-mata we, kok banyak pitih wak, kok salang urang, salang lah. Apa cik sawit den? Apa cik lah sawit den tu, tapi tiok pamanen sawit kecil ke? Ah, lah panen sawit ko kuat, tapek 2 ton, 4 juta barasiah pitih eh, lah tantu utang kau 4 juta mah. Sanang ati urang manyalang tu, sanang lo tiok manyalang. Tapi kalau pitih sabanyak tu je dek awaknyo, sawit den diambiak jo tiok sakali 20 hari, utangnyo sabanyak tu je dek awaknyo. Barati awak bauntuang taruih manyalang urang sakali mamanen. Tiok bulan bauntuang awak. Ah, inan salah den deh. Itu nan salah. Kalau dek awak kan arah tu nan rancak dek awak. Ah, lo untuang den manyalang den lai. Kan ndak manyalang, ndak manolong tu. Den salang ajo 10 ameh namonyo, 2,5 juta ti, 2,2 juta ini ti mah. Ah, lo untuang den manyalang eh. Ndak itu doh. Kalau manyalang tu manolong, ndak untuang ini den ndak baco. Den salang den, bara untuang ini den, ndak itu ndak kaji. Manolong urang. Oi, konyo kan bapagang tu, ah, paganglah sawah tu, bueklah sawah tu. Atau paganglah tanah tu, tanam jaguang nan, dibaka sawit itu, ambiaklah hasil eh. Tapi kalau lah ditanam urang, berarti maambiak bacucuik tu, itu namonyo pagang gadai sistem Belando tu. Urang Belando itu deh, manolong urang tapi bauntuang, ndak bautang lah, bauntuang. Magang bajawek. Balatih. Alah, di sana. Di manolong tu yang manolong. Lah, kini awak lah tuo ko. Maka di hari tua kita, pastikan kok iyolah tamakan hak pulo urang tu. Kok iyo. Mako tingga minta maaf. Gila salamo ko niat. Iyo kok li iyo ka mati ko itu. Awak kan iko lo nan dak amuah ko. Nak minta gila ko, nak minta maaf, nak kalua dari malek, ego tinggi. Ah, itu nak amuah. Sabananyo ndak payah kan tu. Sagalo pado banyak, ampek mato. Pai ka biliak eh. Caliak jo bini nak rumah, pai ka biliak sida tu. Tapi padusi laki-laki jan. Ah, ko di lua sagan di urang di kau. Kini ko rumah kau ko, ha. Aduh ni ko, agiah maoh wak di kau, ayo tu. Baco tu. Ko dak siko tu mah, banyak urang paas, sagan wak deh. Wa ilallah di kau, si anu tu lah minta maoh, ikir we kalegaik, ceh. Ajo pakai kalegaik ko lah, suai. Awak sagan ko rentek-rentek ko, banyak nampak di urang ko. Ah, tu wik pribadi. Ali rumah ka piak? Eh, awak ka ingin masih rumah. Ndak ado doh. Anak ko ke sekolah, ayo kita dikin tak? Ah, di kabar tu sinan tu, ampek mato. Ayolah ni di awak takah tu lo mah. Sasamo awak barasiah je kini baliak batimbang. Baralah ka sanang iduik tu dak ah. Salah wak lah dimaohan urang. Salah urang, wak maoh lo deh. Lah sanang iduik awak tu mah. Plong jadi iduik awak lai. Tapi kalau ndak ado bermaohan doh, samo-samo mengganjal di hati awak, samo-samo bermasalah, ah, ko nanti akan tuntuik-manuntuik nanti di akhirat. Ah, ko nak ka tegang-tegang nanti, salah bayia jo pahalo. Wak basalah, ndak ado doh ko diminta maoh nanti ruya, bayia jo pahalo ibadah awak nanti. Akhirnyo nanti awak bangkrut di akhirat nanti. Bangkrut lah, palo sumbayang, palo yasin, palo ngaji, palo umrah, palo haji. Semua ibadah awak tu pambayia kesalahannyo ka urang. Nah, jadi sabalun iko terjadi, sebelum kematian itu datang, sebelum malaikat maut itu tibo, pastikanlah kito bertobat, pastikanlah kito beristighfar, pastikan utang babayia, pastikan awak bamaoh-maohan awak samo. Ha, lah bakamaohan awak samo awak, kok tibo wakatu lai, silakan, innalillahi wa inna ilaihi, baru salamaik awak di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.